biasa aja animasinya sumpah. Kenapa nih? Oh ya lupa opening. Ayo teman kita bakal main game. Misteri Tutu Train. Dan ini gamenya tuh sangatlah gratis ya. Ya gratis lah ini game. Langsung aja kita tekan start. Dinginnya sumpah. Iya. Iya. Alamak. Apa nih? Masih kita main kereta sih? Nggak asik. Gua malah di scam pula. Oh enggak. Kereta. Ini aja lah. Ya. Ya tempatnya. Pick up. Ada kayak ini. Go. Up. Apa nih? Pick up tau. Pick up the key. Mana? Ampun. Pick up the key. Oke teman, pick up the key. Kesini pasti. Wah. Ya ampun langsung selesai. Apa tuh? Termek. Ya. Oke, ambil aja cepetnya. Aku crap. Ada Pak. Litinjan mana? Litinjan. Saya. Ayo di mana bola? Kabur dia. Sampai merinding betul saya. Kedinginan betul di kamarnya. Di mana lagi dia? Bisa lari kan? Oh, tak bisa lari, kurang ajar. Dia di situ ternyata kurang ajar. Pick up. Ya ini kan. Gua udah. Oh, jangan ini. Mana sih sumpah? Ini mesin jan. Oke. Start train. Ya. Oke, lanjut lagi. Mana lagi kan? Sama mati ya? Oh. Tembak! Tadi siapa lah ya ampun, sekali saya ampun. Alam ketahuan sumpah. Itu keretanya. Mau ditembakin aja lah. Nah itu tadi. Nggak kena. Mana sih kita ini? Kabur dia. Dindingnya, pah.
Wah, apa nih? Baik. Alamak, dia situ pula. Kurang ajar. Kurang ajar. Ada yang tadi pula. Oke, itu keretanya cepat. Hah. Betul ya. Lagi dia ampun. Kita dari situ pula, kurang ajar. Teman, oke, punya, mantap. Mana sih dia? Aku tekan ini. Dia tak pernah kabur. Udah, sekali ini. Udah kamu. Apa pula nih? Ini memang. Ini berapa level sih sebenarnya ini game? Hah? Level 7, level 7. Sampai level segini. Oke teman-teman, jadi kita mainnya sampai sini aja. Kalau kalian mau lanjutin, kalian tinggal lihat dan subscribe ya. Dadah.